Ka ta lofa de pa ia mau lunga ta po inga le nei vai nga le fiafi de swafa mamalu o Yesu ke riso le ao le kalesia. Ka ta lofa tu pa ia mau lunga o ainga na lua tatou mafuta ia ina nei fiafi. Ta lofa pa ia masani o tatou nu sunga ia wao faritua io ngai te akono me lo lo tatou nu io nei tu fia tatou awai ia ile sauninga whale hainga o tātou tama ia lole le nei vaenga le fiafi. Ia le amataina le tātou tāpua inga e walau atu mo le whaaloalo ia ina ia momoli mai ia alo whaanga mo le tātou tama e ala i teu funga la au ia ma alo whaanga vale vale alo mo le tātou tama le avalon le tau au mai ai moli. La tātou tāpua hi le tua. Wā whai tātou te tali tonu wa maliu Yesu mato e tūma. E whapea fwoi o nāu mai e le tua whātasi maia e o momoe o nāo Yesu. Na tātou whātasi pēa lavalea maleali. O le nei, ia o tau whe whāmāwhana whana I nei upu. O le tatalo mo le nganga po ia, Yo tātou wifo matatalo I le atu. Le atua siri e selo mātou tamā whaamau. Le atua lavala ua fio le ola. O le ola nei ma le ola. E le mawai. Le atua pule au au la ua fio. O lo walo falava e le mawai mai mātou. Poto lo mātou nuu. O si o mātou a inga I le nei afi. La mātou afi whaale a inga. Te o mātou vivi ai ma wha manui la ua fio. O na o lau mea alofa e ala I lo mātou ta mā I alot. O mātou mua I wala au I la ua fio. Waele ma whaia lava e mātou o se mea e tasi. Mātou ta talo ai I lo ua fio mai e ala I lo ua nganga pa ia. Ina te ia tautolua ina I mātou uma. Mātou a vātu ai le nei tāpua inga I le awa malemi ngao e tatau ai. Mai a whai oi nā I mea uma I le whasiri ina o lou lava ving. Mātou wole ma wāla au. E ala I le suafo Jesu ke viso le alima le whao. Amen. Tātou pese I le tua. I le pese fitu sifulu man fitu.
fitu sifulu ma le fitu le viinga o le atu. Sai ma le whaasolonga le tātou polo kalame. No le awa nōle nei, tu ina atu mō tātou mōli mau. Mōli mau a whānau, o a inga, o ma le au mau mea mai. E ona whai uai le alo whaanga o whānau, alum whānau a le kālesia, mō tātou ta mau lole. Ona mea lea, ia, tu atu le awa nōlea, mō tātou mōli mau. Ia e moa ona o whataro whatule, tai o sauninga. Sunga ke reta mal faltua, whapea fo le pa ia, mal mamalu o tato e kālesia.
Nai o mātou a inga le nei po, ai mai se o wō, mai e māsani, sa mō poto mai le nei aso. Tātou te moli mawina, tātou te moli mawina, le aso fia o lo mātou tuangane. Ia o mātou o le whanau e toa walu. E whāteine, whātama. Ia tōtolu ia lole tama ua whailangi lo lato pōlaunga. Ai toi o mātou o teine e totoe ma le tuangane to atasi le mātou tapu wai whātasi nei aso. Ia, sa moli mau mai leo lango talavau o tuangane mai Samoa. O se tuangane o si a inga. O lole i to tono la mātou nuu, to tono le kalesia, sa au talavau, au whaipese, o mea umana sa ngā lue ia lole i aso a talavau. Ia o fia ta alonga la kapi, e la kapi, ia fia fo ia lue whangota. O leo langa na sa iei le tuangane nei. Ia, ai fo iona vai inga sa iai. O le pia lava lea male tapa, Ia, o na vai inga na sa iai ton wana o ia al mato a inga e ula to inu pia. A oisi tama e le ula. Pa pena fo si o mato tama e le ula pe unu pia. A na o ia lea. Iau, na whanau ia nei ia lole. I le aso fitu o ke topa. A feiva se lau 5 lua. Na whanau ai lole. Ia, na malanga mai lole nei New Zealand. I le masina o Januari, wanga le ata ita le aso, a o al tausanga tasi iwa fitu. Na malanga mai ei lole nei New Zealand. Malanga mai wa 25 on tausanga. Ia o vai taimi o lai tala wou. Ia, sau lola ia, mawala na ngā luenga, i le fai eisi pulini o taavale i oi Gracefield sa iele fale fai ngā luenga. Ia o le ngā luenga lava na lole na mata mai ai sa ia o lava ni tapuni ia le lato fale fai ngā luenga. Ia o inana tua umaila ngā lue. Ia o se tuangane fia ngā lue ma lafo tupa i Samoa e ati na elma to a inga. Ia soani malosi o lima tamatai fo lea. Ai o le fai ole se a inga o lole le. O i o lima tamatai o lima to a inga. La umara fetu ai. Ia walwai le inu male ula. Ia na tu na mafai ia na tu ese lole. Ia mea uma. Ai wa fa longo atua lole wa. Fiwe inu pia New Zealand le uma. Ia. Tu ulo male pia male ula. Ia asanga ia e tautua le ngalwe ngale atua ma. Sosoani le a inga. Le o langa nga sa ia. Le tuanga ni nei. Se ia o mai a nei taimi. O lea wa fitus fulu tolu on tausanga. Ia lo sa valon fitsu fa ia o ke topa. Ia o lo ngalue lava o ia. O le mea lea ia lole. Ia manuia lau malanga. Ia maua pese sau no fuanga tu malo le atua. Ia manuia pea lau malanga le toi fo i mai. Ia ai mato walo lo fa tele atu tato a inga uma. Ia moli mapupu lea lo ia il fo inisi o lau usonei e fia moli vau. Ia tai lava. Ia. Momon fatalo fatuile.
Sunga il whawhiangainga, po le tai o sauninga nea fiafi. Whapea foi le sunga le ali ia wao, so soani o loo lua wa alua le nea fiafi. Ia whaatalo whatu foi i le paia mawalunga le ekalesia i o na tūlanga whaalupe. Whaatalo whatu foi i wō mamae, maise o ainga, o Lole, Taulima, Toleafoa. Ia o au o Whaimā Celestina Kitiona. Ia o au o le awhawhine whaatula whono le toi ina lea ita oto mai. O Lole e tele ana whanau. Tele i o lana whanau. O whanau o na tō whawhine, whanau o na uso. Whanau mai a Lole. O mātou whanau foi. O grandchildren umai a Lole. Ai o maua ma sia uso, mai taile tua tiluma nei. O maua i o whanau li liu whaatula whono ato ina lea o Lole. E whani wingo si o tamau te fia moli mau e nea fiafi. Le o moli mau atu ia si o anti, ta ua ia nisi o vaenga sa ofia ta ua. Ai o le winga mo Lole, o te mana fo ina ia whaata ita e mātou ia o whanau. O ana whanau, ma whanau o lana whanau. O lana tautua ma le alofa. O Lole, pena tā ua, o le 5 tau matau lea a si o tamai sa moa, ma si o mātou a inga o malava. O ia lea e tele na whai atu uma ia mea i sa moa. O manuia ma ai o mātou ai ngai sa moa. Fale, whaalave, le tai ono whaale tonu toi ina le whaatino ina o ne vaenga. O le tautua Lole, a lua tala noa whaasamasama noa ma Lole. E lua mea e tele na tā ua e Lole. O lona ai ngai sa moa, malana e kalesia. Tala noa mai lava le toi ina, o mea whai e kalesia, o lona ainga i Samoa, ia mai se si o na uso o tautua ina si o matou ainga i Samoa. O Lole foi, o ia lea sa tele na whaatupe ina atu umamatou a o ngā i teimi o matou i Samoa. O au, o na iau tuangane, ia masi o uso. Ti ngalo na 5 vai, e tau mawhai a Lole e whaatino atu pili a onga, mea umai mana o mia, e le tai ono whaale e tonu Lole. Ia whaata sema le sosoane le whito ai. O le luafe ma le fitu na mata iloa na whaanga i oi pepa. Ia maumalanga mai loa na mua mai e mulmul mai whito ai la ititi. Le liu mai ei maa ua e Lole na mua mai lea mato maa futalo i nei. Ia ai o se tangata ese le tautua. O te iloa foi wa lewa na fisilingia e ngā lue whaati a kono i tona le kalesia. Pauale ngā le aka ko inga whai se iesi kaimi. Ai o lana ngā lue e le tai ona wha le tonu. Mo le sila fia ia o maua ia masio mato ainga ia e esel mato e kalesia. Ai na mūwatu ia Lole mato mafuta le tausanga le ante tuanai ia Iuni. Le tai ona wha le tonu i le whaia o vaenga mana o mia toi ina. Po a mea mana o mia au mai o i e lotu tau sala so se mea. I le tai ona maa wha le tonu a wā le mate iloa. Lona nau i te tonu. Lona ngā lua i te tonu le ekalesia le whaatino ino o le la mata whale masi ona tua fine. E iai la le si o nau winga o le vaai mamau. O se tangata e mamau lana sila i mea fua mamau. E iai le te iloa po le maasina ntua na ina whai e tau sala le ekalesia. Sa o atula al whaasolonga o la ua e whai pisu potol pauna i tau sala si tulou. O le toi ina e iloa lo se tala ma na o lo e plea na toa le teimi lea. Ai pef ko a o lisi maasinga ko a whai le wha moe. Mau i lolo e toi ina
o la ua o le la saonga le fai mo le fofuanga le kalesia. Fai mai lo ia tupe lea o e whaakau mai se pisupu, se tulo. E saunga i mo le mato tau sala le fiafi. Ai na e le mato tau noanga whaasamsama noa whainga o le mato to anai. Ma mato tau, ma sili ma maule pisupu le o le pama. Ma tau aia ma feto aia ma se mato ainga. Tal noanga i te mio mato to anai. Fa mai lo feto ai. Ma ngai e fo e try le pama. Wai ma ngai e le lolo. E ma ngai e sili ma ma aku le pama. Ia ma o ma si mako ainga fa ka ma le pama. Ai kusa wa ma o fa ka mai. Ai peto e tolu aso fai le tau sala. Ma ma so mai le atu ilunga le o le lau. Ai la wala ku lole ki kilo. E mako ile sawa ma fa lole pisu po le wa vaku o so alko inga le pasi alu ile nai fa ka ma le pisu po le Pacific. Sa lo ku ilunga le lau fo sa lo faku. Oi. O le ane me wa sui ile o le mo fa ka ma le pisu po e fa mai. Ele kai ele afa ilo ulule le pisu pole o le pisu pole le yakule le mafainga avel mako e kale sil pisu pole le pama ele ai pama mako e kale sia ai Pacific o fakuloa ai ala menga ele fai mai fai ngofinga o alu e fa foi e ko swap mai le ai o keilo le ngai ka ko inga ama wala so le ai ele fai mai ia ona winga na o se tangata e va ai mamao ele mana o ia lole se me fa le tonu e mana o ia o atu le aso e fa atino e se fa moe wa ready umai le se rush le ingi mea last minutes o le sila ona winga lona tolu e winga le o to ina le una winga le pe mimita ele o se mimita la e mimita fo ile ai pe au sia e matou ma mato whanau ni ausinga ni waenga le leipo ni iaila le aso na sau elto ina wa whaalongo wa maua le sala o lo whainga luenga lo na tali ile sa mo le palmene ia wa so o umba ia na woti e pasi o le kale si o ta la iai o lo na winga le e mita fo ile ai pe a ini mea ni mea le lei mātou te whaia. Ia, olona winga na, iai taimi pe whato a sau se tangata mai sa moa vaesolen te anei, tala noma Lole. E to e awea oe Lole le tau sanga tasi valu te mina alwe sa moa. E wha amakala mai pe ia o lai o na winga ia e sel wha angalunga tā. Pe wha makala ngei, koe wha makala kai au, koe ole vaeasole koe wha makala. O se toi ina e se male alofa wha maoni ati i mātou, e mai se lava o mātou whanau. E toi fo i alala o tala i tau sala nei. Ia, malona winga leo olona winga whaanga e tia lea. Na whai atia maua. E fia sauma o mai la o whanau matua i tau sala le kalesia. Whakula ia, e le se mau iai. Na le tau mai lava mo moli o tau matamaiti. E nga sa iesa o pōlenga waile i awai me whito aile a fiafilia. Ai na o ia na o mai matamaiti o tamaiti whai lava sina ula vavali. Ia, ma mai ale mo moli mai tau sala, ho le a fiafina to text aku Dondre e piki. Ia, mato mai lo piki. Ana oso to ina tono ta avale, sau lo male. Fa makala mai lo male kala lea ua mimika fai mai. Wale au ngā. Po si siva la o kali i mo ai uli la o kali i le fingal fai au tulo. Ia, fa makala i sa moa, fa makala i fa makala solo o mimika wa ai uli longa kali i le fingal fa fiangainga. Ia o le si winga ngal to ina e fa pena e fia e ta lai fia. Ai ese male alofa fa maoni ate i mātou. Ia, ina ua mu watu to ina ia ua, ia fia lava. Ese fia i tamaiti, fia fo i tono le mātou mawhtanga. Ai, ina ua aluai, waai atu. Wa le to e tusalo na malosi. Wa le to e tusalo na malosi mai le mea sa iai.
Ai fiu e whai atu le toi ina i le suka, i le mea sua malie. Ia, e alua Lole ke pasi, sau mongo Lole la au ka maiki. Mongo ia apaingu. Ia aolona wingal na, e atu Lole awali e whai atu ni Lole ia i le siamutama. Ia whama, yo, ngale kinga, ngale o ke ngia wa ko kinga le o mai so i lo pok. Ia, Lole, ia, whawhitai lawe e te o ili tama. Te iloai, o e alu malie. Mato tau singa ia te oe. Le ale e si tanga te toe. Baba ia i me wha matua ia i tato a inga. Te le tari tono ni au taimin nei. O te whawhitai lea lii. I le taimi pupu lena. Tato mafutai. O mātau tau si ati oe. Whawhitai te leo te iloa wa lewa na e sa auni. I se whaangalunga tau winga. Au te tali tono. Umali atu o tolo loto. I sau tau si ati oe. Ma ua mali whanau. Ne amisia oe tono tato a inga. Ne amisia oe tono tato fale. Ne ale toi whalongi na fo liki oe. Tai a uma. Maaso uma. Ia, tafi malala o whainga malanga. Manuia tele lau malolo. Te alofa tele mo oe. Tai male manoa. Sofa Yesu Keriso, le awa le kalesia, o te o whalofa mwhatalo whatu I lau sunga taitai o sauninga, male malua waa. Whatalo whatu foe le malo le kalesia I on tūlanga wharupeina, ai mai se foe, pa I o ainga, wo mai masani, o tatu mafuta I le nei afi. A wale sauninga whale ainga si au tamai, ne ia Lole. Ia o au. O au wheto ai tau, mā mea, a.k.a. le koa. E pupu lava au, mon maui le mama whatanga msiap tama. Pe o nau o tau sila fia. O siap tama nei na sa au mai au. Au lai titi mai sa mua. Whaatasi mra usa matua ia whaima. E esele wha ngarunga tā. O le neito e ina. Awa e sawa e ele aisana tō lua. Whanau. Ai o tōwa ai mai nei. Whanau mai a Lole. O le toi pele la matoi I a Lole. A o pele e toi ina nei whanau o matawhana. Ai o te fia whamatala atu pele mafua anga o le o ingoa lea. O iloa o masi matu ainga. O lo ingoa makai lea o le koa. Po o stoa. Leo koe kikingi usila a koa sa moa a koa wa iloa. O ngai mafua mer koe inga lea wal whamkala uma. Pe inga ula ia sikfango. Wa telo I tātou o iloa o Lole makua le leia o le whae o ingo makai si matu a inga. Ia whapena fo I si kakua o loku. O le mafuaanga ua whaingoa ea ue Lole ia
le koa. Se tulo. Asu sa umai ia sa pati ali makangu okul fale me maka ia le ko inga ngai o a e va ai mo ke sa o ai ko le mkuka ke sa wa fa pa o ipu ka penga ipu ia seki me ai ia fa va venga sa unge ia mo ko ai nga ko e o mai lo e fa me ai ia o menga nga maka me anga na ko inga ngai ia o nga o mea ai o le ko. Ia, Lole. Whawhkai a wo famous. I o le sepi sa moa. Po le alo sa vali aku tono sepi o whaai mai o saule se sang te whainga luenga mai le sepi. Malo stoa. Malo lava le koa. Ia, mea lea. Ia, ue o whaisi o to lua. Ia, pei foi mato tuana ia sa uma fia la vat ile to ina nei le supo tapu vai se tu lo o se tolu o ke ia fa makai ko inga ngai ia kapu vai o nga foi ia fa pupu ia tapu o nga foi o ia sa uma se tu lo ale uma aqui kilo ko inga lea o ko lua ka pu vai ko makosu fosi ro se to lua e ai o mai ia te pu vai so se tu love o la o fatali mai ia ka pu vai la kiki o Samoa ale ala o sola le te pu vai motu ia se o tama pele lo loto kam fai fa fia family service le nei tu la le afiafi pe o tau sila fia o se tangata e lima fuwai po le a lava le va ai atu fetau yo ngai koe inga i le shopping center o sau se tamama tu o na mantuanga i la vai taimi ya o whaingaruenga po le a se tupe o tanga i fuwai la ve si o tama. Me rea ma kua misia umai ma tolfana. Wiki e ni uma. Kofu ma mako uma ka ilua sfulu. Lima sfulu kai se lau ka ala isi keimi. Kua i whangongoa lava le loko ngoa. Po tau nu mai. Wale toi nofo si o tama ele. They too. O lau se matu ainga. Ale wata otu mai. O le nei toi inga e ese. Ese ma le alofa e mātou whana. E pei lawa wa ula le whalunga tae toi ina. A wai loa me wā te ingia. O hau, o le pele a lole. A wafoi. Le maki mai whakasi maki e haru so ngai koe inga maawe au. Le lotu. O oi pack and save whai whakau. Maki o whakau talo. A wale matua na ila sa. Me le e sili la wano umisi a se o tamane. Nga lewa sola. Nga vinga lawe se o kama ias. Ia o mai ngai. Le o mai me se o pele. A lewa sola. Lole. Whaamangalo mai au. Masi o tō lua masi mātama. O ani a mā o se la tātou wā whianga ia ea o e soi fua mola. Whaamangalo mai mā ua. Ia maua sauna fuanga. Mau i leo lai whaavau. I love you so, so, so much. O le au misia rawa oe. Ma o lau whauau foi. Ia unga luenga i lotu. Po le ala ua lo mativa o lau whaamalosi lava. Ma ua masi au antipele a fitu ai. O le au whauau a wina.
launga luenga i tatu kalesia. Ia, siau mon maupupu le na. Whamanuia le atua i lau sunga le whawhiangainga, mai whatua, ma le no whaalo. Ia sanga fua i pēr le lua maalo si le tino, ai silin ma whawhau ma le anganga. Maunia fua i le pa ia le kalesia i on tūlanga whalupe ina. Ai masi fua i le matua inga, ia mamoo ma e masani. Whaftai te lawa mo le avanoa. I le swafa, manu malo o le tatua li'i whaola i Iesu Keriso. O te tūla i e solituina le pa ia o le sauninga i le nei afi. E whaise moni mau, pe talatala fo i inisi o alofa anga lofi po, moni po, sorry, i le tama pele i alole. Tafa ane o le sasunga le whawhiangainga, po le saitai o le sauninga, lo sunga keraveta, whape fo i lau au waa whiriwhiria. O te moai whaatulou, maofo alofa e whaata alofa. Ma lo le taifua, ma langi mama, whaata alofa foi i le paia o le tapo inga, i le mamalu, i le ekalesia, i ona tūlanga whaalupe, ai mai se foi o a inga, uo mai e maasani. Ta alofa lava. O lo o ingoa, o Amanda aso le alali, o lo o sama o sue maa lo aso, ma o lo sina o fia ilo aso. Si tasi o tua whawhine la i titi o le nei tangata lea ta oso mai. Wha malu lo aso o lo o moli mau o le a wha remix iai ma le ngana wha Beretania. Warm greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Thank you for being here this evening with us to celebrate and honor the life of our dearest uncle and father, Taulima, Lole, Toleafoa. I will share a bit of memories that I have with him growing up, and I'm going to start off with Walker, Texas Ranger, Knight Rider, American Idol, Super Rugby, and Rugby Union. These are the programs I'd watch with him when him and Auntie Fitoai were living at 62 Taita Drive in Avalon. E uma mai nau aonga ias wharele uma, a mata mai le kindergarten, e o lava i le year 13, o walu o te nuwhi a Lole ma Fitoai I weekend uma. It all started with me and my brothers, Mulivai and Sala, and as the boys got older, they stopped coming and it would just be me until Lole and Fitoai brought my sisters Whaima and Lekoa over. Kalo kau, pole kalo saka, luau, more kau. Some of the very delicious foods I remember Lole would always be cooking on the weekend, e whaile matu tōnai, yasa uma. From Taita to Cottle Street, o na mea ai maasani lavana a Lole whai. There came a time where Lole moved to Petone to be with Mum and Dad, and he would get the whole back of the house, half of the house to himself. O astonai uma o sakakaloa o Lole whai. I knew that coming home to visit was always going to be special, not only seeing Mum and Dad, but also Uncle Lole. I le taimi sa o mai ia Matthias Rivers, my youngest son, a o mato mai asi mai le mato ainga, e sau lava Lole ia so uma ma rolls o le chicken avocado o te ai. E ti ngana o whai ai, wa lava na, e sau lava Lole ma rolls. O le whaingana tangata nei, e ese le spoil o mato, whaapea fo I mato whanau. O winga lava lea o Lole, o le amisia. Lole, whaaftai ilo o lo whai a te au, whaapea si o tō lua whono ma le mā whanau. E rei whaapea lava si manatu, o lo taimi nei. Ai sau ina alu, ai wan lewa na lua whiawhiawa I ma ili apo I lunga. You've left a big hole in our hearts that can never be filled again. Ai o te whaaftai I le atua o no oe Lole.
Manuela malanga Lole. I look forward to the day of being able to be in your warm embrace, in your social laugh. Lastly, to my family, it is such a heavy time right now for our family, but I thank each and every one of you for showing up. O lea watatu I lo, o lole wa lo malifia. Whaftai lava mo le hawa noa wa sui da mai. Ai e manu tato po ono Yesu. Amen. Whaasanga hai o matai maunga, he o mai ai lofso soani. Lofso soani mai lea li lea, o le na whaia le langi, ma le lau langi. O lau whaaftaili nai lea tua. Mua na u whaatulou. Tulou lava. I lau sunga le taitai o le sauninga, ma lau au waa. Le paia le ka le sia pele i Hard Valley. A inga wo mai maasani. Wa tātou maafuta le nia fiafi o no le. Sauninga whale ainga le tuanga ne pele. Ia o loleo. O lona i ngole wa tele nei roa tangata. A lona i ngole i tusfolau o Taulima. O Taulima, e maafua mai i le toi ina i si umu. O ta whai ono o Taulima, na whai ngoa ai lea o lole lona i ngole mua. I si umu le aingola mātua tamaa, ia mawhausanga i sa whata, le mai. Le ngole o Toleafoa le mate whai uai. Ia, e whaila u moli mau i le asa muli le sa il whal mai, whaapupu. Wa whaifosi umio moli mau le vaenga le mua mai. O le asa tofi na i le asa o iwa, wa te aras futasi. E por taimina na wato i lole o le ambulansi, o aula lo te pisi a ui le whaingo o le lunch il whal mai i le cafeteria. Au te ele saule te ine le ofisa fa mai ele telefoni le a le bili mai sa mo fa mai o lole le i le emergency io fa tu lo silo matua le io sole ya se ful ia pa ia tu ta fa lo a le la wal so walu i asi si o tu ngani le ta o mai o te tau no watu i le me la ta o toi mo tu asui ala va ai te lea i o le suinga o lawa ai i le mea nei mua. O le winga o la utala. Wa matana saule wha mawaenga ia au. A le whatu a whaata au tau nu watu. Wa o whapea, o whatu i ai. O wate whapea na. Whatu atua i le atua, matu i le atua, ma whaia mea uma ma ua te a whawai. Alofa mai a mātou. Ia, ala na tala. Ta uma mai alofa atu i ta maiti, mātou uma o sa moa. A lesi mea o vai atu, o le matala mai ua ia lana tautala, ua ne nefu mai le. Ia, o au na lo tangi nei, alo tangi ma le mai tai matua lea, wa ia taunu atu ma whelua masue. O la ia. Le se mea mawhai, e pule lava le ta mai lunga. Ia, o le mea na tupu, na whaif, suenga fo mai ia mama toso ai o le CT scan eva ai o le memo le simea na o foto ai lo o facility ai e se me o ti nga o o vai ai le sa ma sen na ve fan mai o lo manava o taimo mo foi left o fa longo ia o fa pe mai o lo na manava ia ta amelo le masini mo no walu ila ia e vatu ele ma fai na file scan ua vai le tātā o le whatu. Ia, toi au mai lola ia lea, toi tui i le mea sata o to ai. Ia, tilo ata le masini ua tātā a ua lea toi whaina pula mai ua mo ini a ua whoi. Ia, ti kilo ama kangi ia whakang. O sa u loko ke lea, au vai ko lea se mea mawhai. So o lako o ke ngia le mai. A le mea mo iai, wale iso o ngalo o alofa si o kua ngangi. Ia,
Whai ia wa siro lole le wa uma wa alu. Ia, o te whawhitai le atua le mama whitanga ma seo tua ngane wa e pe ia ma ua ia wa lata ua le sea wa enga ia e mo ia a ma ua le mama ta whale le ka le sia. Wa a uma lotu ia sa a le lotu o te lafa mai o le isa ta tupe. Ia, whatu ia, i le fo isa o kupe. Ia, a le si foi mea, ia, tau langa, tau sala, ia, e whai mai fo ngale, i mea fo ngale, i whai ia, oane i se me misi, ia. Malama fo le tato e ka le sia i winga fo i o lole, e le o se matai, e le fia matai, e le fia ti a kono, ana olana tau tua. Olana tau tua le e ola pea. E whaau pea le mga luenga, ia, lo walu si o tongan, ia, ole a whaau pea le mga luenga, ole a lo tele lava e whaau le mama taha whale, i le ngā luenga le atua, wau o tatonu, i le toi masaro salo, te le masaro salo, i le alofo le atua, i lana whaasoa. E au mai lava le atua me e whai e ngā luenga, ia, ma mea e tau sele a inga. Ia, sea mo le mauna, e leanga foi le tele o tala ia mea o mai tusa o malava mea ia o lole walu malia lana malanga. Lo a lofa o mai si o tatou ainga i Samoa, ia ai mai se foi tatou ainga i au kilani, le au lole family, o lo moli mai o latou lo faanga mo oe. Ia, ai, ha? Ia, tu atu leva noi, ia aingo, Rosi, o e pe se fia sa vai mo le mau. Ia na fa i o le tatou mo le mau tatou pese. Ha? Oi, ia le se sau ia. E ko ki a misi le pesta le ko ingale o mari. First of all, I would like to say talofa lava. Ia, whatalofa le ta e Taulima, nei tula fiafi, le ngata i leo le lana soatau, ia malo le kalesia, ia o ainga o wo mai masani, ia talofa lava. Se i whaisau moli mau i le taimua mua ftoa o mitai i le toina lea po tamai a Lole. Taimia o mawhewa i malau girlfriend. Taimina la ta o le girlfriend ma le boyfriend. Ia le afine matua o le toina lea. No whai ai. O leo te whia latu e waai ia lauta maha. Ai whai mai ia te mai tailia. Se toi titi. Ia o whai ara ia. Ia okei la, se toi titi. Ia. Ai te iwa o maua le tala. Whai mea o le tangata Europo. Europo o le tangata. O whapelo. Le ki oara whai mai ia ka mai kaile se ko giki. Ngā o kele upopo e sifi mai aka e o ki leang. Ai ke iwa ka u leo mai a ili tala ma kukuila lau le ia mai sa moa i le maliu fo i o se tasi fo i o ouso. I le vai taimina. O whapelo. Ma nei ala le taimina o te alua i loa. O leo te alu e ina i tangata e tau fia i to ina pea te iwa tū mai a te a. Ia. O whai loi a whai maa. Le lau lato e waaito ina. Ia. O waluatu ala i tonu whale la e nofo me to ina tuli manu i lana nofoa na vai lo loa. Mata lana TV. Ia lai ia ili ma tutuila. Ia. Te ai atu di pupula tangata. So le ele ai sa o ai. Ele anga tangata. Pula lalo mai tangata malana nofo pe whapea mai whapea lana nofo. O whapea isa. E ein mea la kupu. Ia, wa kuara ia whaikala masangi ka kausa moa ia ma whailoa ia i ko inga ma fuanga ngai ngā laingo o waku ia whapea nāla ia na whai.
Ia, le lele fiafina. Ele ai masikalangoa me raka. To ina lea. Ngā o tama ia ili ma laulei a lai talanoa mai ma whaamalo mai. Ai le ai a maseku me raka le whakalofa mai ma na o le nofo e lalo maka lan TV. O le taimua mua na o mawhiroa e ma tama ia loli. Ina ua watu e whaamala malama i le ainga. Ia mai nā taim, no whaalongo ai talaanga o toi. Ai te iwa haluai mawhtanga ma whanawhana le. O se tangata e matua i tumu le alofa. I le mātou mawhtanga pu lena iai le mātou ainga i Stokes Valley. O se tangata e ese ma le alofa ma le whaiwhanau. Taimia o tau fia le whale mai, ia tolu pō na māmo moe ai, e tala noa mai ana ia o, i le atina ina o ainga. Ia i matai, ia male, e tala noa mai ia i me tauna whai mo le lumanai mo le manuia o ainga, e umatu lātou, ia a lae tutupu mai whanau, e whaawawina pēringa luenga lea. Ia, taimina te ato ai tua. Whai matou toa na ila saa e whai mai lan whawhitai. Ia maa whai mama, whai mai whawhitai i le mātou singa ia te ia o whai mai. Whai atu lau tala. Lole, i te le tau whawhitai mai a maa ua. Oi maa ua o lau whanau. O le ale me te mana o ai, ia maa ua i te whai mai ai. O inga whaangaronga tāi o to ina. O stangata e fie jokes, o stangata e fie tala noa i la kapi, ia, stangata foi fie whalongolongo le toa, mai tala fou, ia, e ese whamatala me tangata leo tala fou, ai toi whamatala mai foi loli, ia, o stangata e loto alofa, ia, peona moli mau atu nisi o le ainga man whanau, ia o winga na o to ina. Ia ne te iwa umatu winga o to ina no whamatala ele whamatala tu nisi. Ia ai ola mori mauna le ni tula fiafi mori sir fia tato i kale sia e whaftai tele lawi lau sunga ile whawhengainga ia mo le avanoa ia e mori mau i fo i toi aso o sio mātou tamari ni tula fiafi whaftai mo le avanoa. O te whaatalofa momoa i lau sunga i whawhiangainga ma whalitua. Whaatalofa ati fo i le pa ia ma le mamalu o le e kalesia e whakasai Hutt Valley mo i ona tūlanga ese. Whaatalofa ati fo i wō mai māsani, whapea ainga umalawa o le mātou tamā ma lo mātou tina. Ia o au o le tuwhawhine lo na tolu o le li leo Lole. O au foi e o nofo i au kilangi le taimi nei. A olo o mātou mafuta manisio o uso ma tuangane o le ainga sa Lole mai tono nofo ali. O lo whaile mātou mafutanga o lo whaalongolongo ma mai mua mai lungo le penga te whailangi nei taimi. A o se moli mau pu ulava mo le tuangane. Ia o au ele tele sa o mafuta ia Lole na paua le taimi o te mafuta ia Lole o se whaalavelave whaale ainga po se whaalavelave foi wha nisi o mea tutupu i tutono le ainga. E tele lava le mafuta Lole i uso ma i uso ia o lato mafuta i tutono le ekalesia o fiailoa ma feto ai o lato whanau foi e pele ia Lole. Ia a o mātou ia le tau mau, ia e sea maua sea wanoa mātou te mafuta i le tuangane. O la moli mau lau tele moli mau le taimi le nei, a la toi tepa i tua i le whasefulu tau sanga taluai, le taimi fo ina o mai ai au ia i nei ni usila.
A o talavou le o langa o le tuangani. O le o le lei mo le maua nisi o oso. O lole o se tangata ese le malosi e whaingaluenga le nā vai taimi. E malosi e whaingaluenga ai malosi fo'i o le aipia i le nā taimi. Tama fo'i nā a ona nā matua le sao as whaamatalanga iai. E le ai fo se me lilo. O lole la e a fitau i pe whailoa i manisi o le nuu po ia ele alwe ave se fale ainga e alwe ave le papu le nā vai taimi e whaainu. O le amio le alole e ese le alofa i tangata so se silava. Ai o se tuangane fo'i e se fo'i ona ia winga le maua la va. Maua va o le taimi wa le lei o le taimi wa maasei. Ia le mafutanga malole. Le alawa o le taimi e aluai. Ia sa langona le whaanoanoa ono o nisi fo'i o au e whaalonga tā tele to e leo stai to e le whaalongo i alole. Ia fo'i a saule whaatanua alole le fitau i le whaalongo. Ia e tu atu fo'i e le tala sao ma whaasao atu ia i nisi so taimi. Vai fo'i si whaati ngā ulu. Ia o lole la tau ia te au si tangata e sao e tumu le alofa. E whai a inga, le lei, whai tua fine. O i la tau uma nei o tuangane nei e toa whaa. E tutusa uma amio. O ni tama loto maulalo, loto alolofa. Tau si matua. E whai tua fine. O nei fo i tama lewa toa tolu ia lole lewa wa malanga atu. E talu na whiola mai e lei whapewa tau e misa. O le whialo whani la tō nei tuangani. Pāua le mea lewa sile nutu whano noa wa mua o la tō. Ai ti ngā ina mātou ni o tō whawhine la iti. E whai uma ia la tō waso. Le lawa o te e lema whaina ngalo. E lema whaina ngalo le nei tuangani ono o se tuangani fo'i. O isi o taimi e a fo e whaati ngā uru ai o se kangata e tumu i le loto alofa. O e le whapela a Iesa Maasei o na le alofa le iai. E le ai e sili atu lota alofa i nei tama e ese le anga malu to i loto maulalo i tono o mātou wa a inga. Ia o tasau nei fo i o ta whalongo o lole. Ese le fie ai le sukarati ma le mesumalie. Ia o leo te vai atu. Ia a lole ai mesu malia ai te uluai ni fo fie ilo masu ai la. Ia wātira ia na te ulu le alu whafose i o lole le i nei taimi. Ia o te afo te alofa tula ia i si vaenga leo. Ia wala walu lole atu o toa umo na awa o na nifo a le tonu o toa i mala ua. Ia o le taimi nei ia a whaifo ia i se upo wa sala. Ia ole, ia. Pele tau tamari i se whaalongo se tasi. Ia malu ave i whale. E potolava le tau tai a sela nātu iama. Ia o se moli maupupu lea a o lole o loo alu lofa tele mai ia uso ma tuangane i le mafutanga le au salo lea i au kilani mo laumalanga. O le mwhai ona awai mai ona oniso i lātou wa mātutua to e mamai foi a o alolofa tele mai mo oe ma lau whainga malanga. Ia o le moli maupupu lea mo le nei taimi. Ia soifua ma ia manuia. Ia, whatalo whatu le rasunga whawhiangainga, rasunga whawhianga taulangi, me seo le Paia le kalesia i on tulanga whalupe, paia o Samoa o Poto, i o le aleto e o iai se leo le atali. Nu whatini atu ia tau sala, a wao paia mai lava le vau e o le whavau. A e pupu lava sina mo le mau, au nei o se o tō luama, se mau o pepe. Ia. Au le amataina le sina mo le mau pupu. Ia. Mo mon whaelo atulo i ngoa, ia o Howard, Xavier Lole. Ia o se o tō lua nei, o Michelle. Ia o le nis o
mo sue malo ia o sala o fai ava asue ia o fer tamale ele me no fali fasto tai ia ole o te sa adopt mai ia o ia inisi foi pui a inga e alva inga lea o le alana o fai o ele fai ule a Lole le ala o tula e tuen neva inga le fiafi pu asina taimi sa mato mafuta e malitama o taimi o mato mafuta i mato nofo i pitoni ma e yasu e ma filo ma Lole ia o le upo e te fifa ma fai a Lole o le alofa ma le e whamai ai amu ia mātou ia langu atu pulanga ni roa mauanga luenga ua mo lunga rate like whenga luenga mai amu ia o tau ia o mātou vai taimi ia o lalo lua tā la sa mātou tau ia amu ia o tau o ana le mātou tau asaina mai ia la aso inga luenga ia roa o tau mai tau ai ni atunu sa o whatu se o tau lua sa whanman mau ai sa walu sa mo al malio so tina ia peo te mina ftoa fa na u yes ma o pepe tro mal pa yo le tua yo shofini e fefe ye ya fie lo ma sui e pe lata ya Lole e fa fine le anga yo le o te ina se tasi aso sa kwa mita le ya rosi ma wai o tasi na me le te ina ta no me ana yo na uso ya lene ma ia whamatala mai foi la tō vai taimi ia ma malakapi ma tamai a ili ia o whawha lili ia o mai tau tawa ngā ia o taimi sa whawhia tawa mai pingia koe lau petoni i yes saulo uso ta alo te pitoni la aso e la tasi po sa mato sa whail mato fia ma Bernie o Rosie o Masiata Amosa o mai kawha so ia te lo mal pa ia tō alo le vango le lo se meu o kira o nga yo saulo kai ya famai lo le ya keiro lo me nga fai sirir ku famai kala lisko inga anga awe kangol mele o lo malus sau se fero malus tiksa fenga luenga kausi lo finge mo fai lo a inga ya o le sonana sa o mo ina metama fa nga le lo malus ti fenga luenga ima tafsi lo a inga e uina ele te whārono mai ia ua mafuta atu i lo wali whaolo Yesu. Ia mara tātou atua i ngā, ia Lole, manuia lo malanga, whautai mo lewa noa. Dear Uncle Lole, thank you for being here on earth and always comforting us and being a part of our life. I miss the memories we had together. We had when you gave us lollipops when Nana and Papa weren't looking. And when we accidentally gave you a fright, you would always laugh about it and always about it. And when you would always let us come to the back to give us money even though we didn't need it that much. Thank you for being here with us every step of the way until now. The memories we shared with will always be with us. Thinking of you always and forever be with us. Love you, Uncle Lole. Yo ora watari matua lea. O re rile te lea ina nana i to ina ia sukalaki ma o meo apain. Ia re rara whai e tulan mori mau e whaatau i siana Papa Lole. Thank you, Papa Lole, for loving us. Thank you, Papa Lole, for loving Zane and Satan.
Thank you, Papa Lole, for teaching us, and thank you, Papa Lole, loving our parents, children. Thank you, loving moms and dads, and thank you for helping friends. Amen. Ia, ngā solo mai lor tatou ainga whai ulu, tatou pese, whamon mole.
whaftai tele, ia, e pai au whanau, a inga, mō mōni mau mātang o fie. Whasoro lava le pro kalame o lo e male avanoa, ia mō wō, ma au mea mamai. Mea lea ia, nei eise tasi e, o fia mōni mau, wō mau mea mamai. Le avanoa lea, ai a whai lea ai, ia na soso lea, ia a maea ia wō ma au mea mamai, ia na soso lea ma alo whaanga o alo ma whanau o tātou nou, ia. Ba e ngala lea lawa matano mai le sa inu ma Lole, ia, ia le tātou tāpo inga. Ia, patalofa atu lau sunga tai o le sauninga i lua vase lua sua le ao. Ia, soltu ina lo tau pa ia mlo tau malu. Pa ia o le ainga yon tūlanga whaalupe. Ia e mese foi le kalesia yon tūlanga whaalupe ina. Ia, ma lor soi fua manuia, ma lor soi fua le leit. E tusa tasi le o tau nu mai nei le valu ono. Walu fitu o mafuta ile uso lea por tamalia o te whaingo inga le tamalia ile ngana whapetania ta ule open checkbook e whainga miwi le uta. It's an open checkbook. Le winga la utala. Ese le auma fola tamalia. Le mama ftanga e umio le mama ftanga ma tamal. Ai I lausunga al taita. Tasi le pou o le fale ie. Tasi lea pou mau tū o le whale ie. Tama lea. O teimi fo ia o nofo I pitone, au alo te pasi o te alato o wafe I. O se teimi lau sau. Ai mono mai se sfutala, o fa te leilo pasis. Ai mai ave. Le pasis e ai. Te mi uma o te alu e piton. Au latu fo I Stocks Valley. O le la au, leo te latu e asi atua. E mo mono me asi tupe. Leo inga nā le o te wha ingoa I le ngan wha peltani o le open checkbook. Le tamalea. E se lea lofa le tamalea. No nā lofa le I whanau. Au na uso. Ia e mase foi grandchildren ale ainga lea. Whatalofa atu foi le lausunga le au ili. Talofa I lau lima taumutau. Talofa ua motu lau ula timu sala. Sa e tua ia. Ia, tau ia pa use toa e tū mai toa. Ia, whai māma le toa. Nā I te lua mālama leia I hau, ma Lole. Ia lofa o tamai, e se whamau, o tamai lea. Le ane no tu no e faisa mon ma te le fo no na anga le ya umalo wai ta lo fai wa lo fangia le tua lo le lo fanga lang ta fi mala le tua ai
na te tu tātou i le me tau on tātou nofo. Ia, anofa mai le tua il po i o ainga. Ia maua lo tau loto tele. Wha ma whanwhana ina. Pa i o lo tau ainga. Wha mai sele nganga o le tua i loto maftia. Ona o malanga reuso. Manuia lo malanga lole. Soi fua. Tai mo le avanoa. Patalo fai la sunga le tai molo so tau mo mono fa maru watu le pai ole ai ngo sori male mai ele auto tapoinga ya me se o ma e o porto mai ya wa ole o nei hat veli mate a rot fata si mai male usa ya loli ya na o te leto tau talai i me o umona sauno e malu lai ai pawan me o me mana tuaia o se me malie o se me fa pena o loli o le tasi leo le four brothers le wa umunta ua le swafo ediap mo muolo vi so mo ediap ia le wa watu le todo tasila le to nei le fialo wa ia ilungo pasi e masania o me te vai ia le to fale pai a to o le Queen's Gate ioi o pass stops e po lungo foi o pasi a fatto e a me la col pars ia o ka o le ngo vole le fai ngoia ave pensar ma ko sale mo for pras ia le lei foi ola fa o ngali le ele kolkat fi oi fuai wa nai tamai e ni ola to ai ngala se fe la to tupe ave so swangi aki ai la ko ai be o ka u ia o le winga ngao o lole e ko fala ko kasila le ferro ngi e a voi o le si mea ia o loli e o aso le wa faisi le vale o ke ala ku na faka ala ku la ba ku sa vali mai ya lole ha mo mo pusa pisu Paksol, se fala le mea ngai. A pea se fala se la kola. Le ai, akar. Mea ngau ke ele wala ngo kwa le mbaro. Lango me manga kua e a lole. Akam se le ai. Pak ai am. Ala u pusa vo ke ko ma ai. Yoi. Ole me mongia nga la kala mongia nga ole ma felo nga ile ngalo la ya ole usongi o lole pak osoli pe vola ka u fai ma il pichu po vole nga la ku lole ko la nga ole usongi mo kwa kele longa mala me ka pichu ya manguia kele la fai nga balanga lole manguia le ainga ya afkan bola ko ai Ja, manato lewa. Nei sei tasi to fio mon mau. Ja, wa lewa. Umal vai nga sai no malole. O vai nga refeo ai nei ko kat. Ja. Matango fie, ja, ta to te mau ia foi. Minga matango fio le so wa
ia po ri tama ia se ase lavona mauani avanoa se tele i talanoa ma faasoa ai ia ua manatu ai ia o tatou te faasolo te tatou polokalame ia o le avanoa lo faaga o alo ma fanau le tatou aulotu ia mo le tatou tamā. O ke bala ua ku le kupulanga wha mole mole su mai mai ngei. Ia. Ai lei whaia kua se mako kauma whainga ringe fiafi. Mako ki whaakulou lava. Whaakulou aku le. Paia whaaka whaare madu. Ai whaakalofa aku lau sunga ile. Whawhengainga. Ke reveta, tiu malu. Ia whapea fōi lau sunga le awa, ta se, moi mua. Whakarofa fōi le, pa ia le, ka koe ka le sia. Ia o ngasā, mwhai ngā. Ia whapea fōi pa ia malu o sā mō poko poko. Ringe fiafi. E whakarofa whapkoa fōi il pa ia o ainga lua. Ka mā ki ngā. Ia mai se o alo mwhāngau. Ua mawhai o kako whai kaulanga, kako iringe fiafi. Ia o ngā ole mori mauinga fōi ole, koe aso, koe inga ngei po le uso. Iringei whonga ele ele, ia e whākuro fōi le sāoro, ka mā. Ai, o kou sila mai, pa ia ole ka poinga, ia ole mafkanga ngei por kupulanga. E ka o kupulanga ngei e ka le sia. O i la kou e wa whai ainga. O e ua mauswafa. Ia. O e fo i elengi ainga. Ia kou fo i malu mwhangau. Mo lou kou sila fia. Ua mafua le mako kua kui. Ia. Leanga i fia whakingo fo i senga ruenga. A whangau ngei mauso. E ala le se mako kaulanga pese. E mo molia kuai o mako lo whaanga. Leanga i whainga ka le mafukanga ma le uso, kurau. Ia po ka mafo i a Lole. O Lole o se singa kala pupu. O Lole o se kama o se kama e ai kala ngoa i fia anga ia ma whaiang kala. E kusa o winga ngei o kama le o kosko inga le whaangarunga ka. E peange i mase meo le koru vai aso nga whai e nga mako karkara ngoi whawhai le i amakale mako kapua inga lesi asa. Nga whai lang kalawa mai e kui fo i lunga o longa moenga. Kulou. Ai pau i le whare. O whaku. Ia nga akala ia. O whaku. Vai o i whare e kongu. Ia marka ko le ilo o le e eise ngase o awhia i le uso. Ia e pangalea. E leise si e whailoko. Pure lava le kua. I long whingalo. O ngā whapele o samkalanga. Ia. Pa i o le ainga e meise o whangau.
le fo iwa sa ngia le mafkang ngi se selingi whakawa ka wangku aku ngā ia awa fo ia le whamoi mo asole koe inga o ko koe ia ngā se hawhi ka la ai la kamwhai aku le mako mafkang ia e wha mawhanga fo i o ko nganga mo loko ringe fiafi rang o malulu ai usi mai alo ko whafonga whafkai tai ia lo mawhanau o tātou nu mo alofanga mo no tātou tamā. Ia wanoe tātou te mai mo ai, ia inisio ata, ia o le mawhtanga manu tātou tamā. A mai alea, ona tūlai atu leo le sunga i nea wau, ia tanu wasa moe mua, ia sau nia tātou tānu sanga. Amon mole natu.
solo ma faufaunga Fe pula fi mai fitu o le lang Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina Ngoto atu La ulupelele Walele matu For Lo utama pelena For Toi fieva aia Tu fieva aia tu Isi o tino Po o feo ai Tu mai tala sio e la moda mai Tu fiela nguna nule Po o feo ai Tu mai tala sio e la mai Timana tua long masan Pe a umana tua fiafi Fa ai u ise upua popo ai Te fai mai lava e alofa Alufati so sektasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana peleino O to fe alufani Yamana tu alatina peleino Long mali umatangi Away for No utama peleino For To fieva aia tu Isi o tino Po o feo ai Tu mai tala sio e la moda mai Tu fiela nguna lole Po o feo ai Tu mai tala sio e la mai Tu lau e haka tu lau Haka mana no mai Te tamana yana vai vai O toi o te moan Ni he tonu o te tautoi Toke lau ai tama Toke lau iki e ke te waka e toi Kai wiki e te atua Natalia e toku tamana Yeah, you mauna o kaol E ki tota na manava Halo koe lomo No haita o te atua Loi mato E mihi alele koe te tamana I tenei o langa Te hita e haka longa atu Ki tau kalanga For To my belena
sio e lona mai. It's a misi e loni o feo e lian. Tamai tala sio e lona mai. Tui e te takua kakau. Kai langa kita ko te wanau. Tui e te takua kakau. Kai langa kita ko te wanau. E te aloha, e hainga tae. Ia oe lau maso ama ua mo mari e se tala ta fia te patasi I au foringa na malu e lei whatau nuina te tausara e ua na oe funa e I lolo toe le alofa mate momoe le alofa mate momoe le ululu la awi le panona le whaingata o le alofa ua na o se vai o na ua o inumia le nei mafutanga ai motusia e whaau mai o lo fia fia le whainga o le asale lei tofa o alofana. Taitele, ia, o ata tātou te toi mana tuai, le mawhitanga. Ai o la tulai atu le sunga I le au, e mo le whonga ino o tātou tātsa. O tātou tārsanga. Le talo whaktai, whatoesenga, manesi o tātou manaonga. Tātou ifo, mata talo I le atua. Wa mātou pūno no watu I Oluma li nei foi afiafi le li e. La mātou tāpua inga fale a inga. Wa whaafafonga la wa fio I mōli mau tā ua. E le soifua o la mātou tamā. Le li e. O lava le pule awao o lau fofoanga. E ui lava I whainga tā ma whi tā le soifuanga. Ua mato iai nei. A o lau a whio lava o loo iai le wha maa whanwhananga. Ma le wha mai senga e lunga ia te mato uma. Le ngata le ekalesia e lau au auna ma whaltua. Au ainga ngalua. Le sunga le au au so soan. Ma le ainga. Le li ia ua pa ia ma malu le tapu inga.
Au ai pa ia oe le atua e au le vi inga ma le mana umalava. Whawhetai le li ie i le mafutanga i le nei a fiafi. I le soifua tā ua ma le soifua ngā lue. Ai meise alau mea alofa i a te ia i lau au auna. Mātou whalongolongo. I le mea alofa tā ua o e fōa i a te ia o le alofa. Leli ie lo mātou atua. Mātou whaataia lau o fio o no o ia. I le tele o mea alofa na e fōa i a te ia. O le o toi au ngā lai i le soifua. O lau o auna o e a mia e au ngā i tangata. E au ngā i le malu nei o mātou. O mai mātou te whātau noo le tāpua inga whale a inga. Leli ie lo mātou te mā whaafitai tele lava. Whaafitai o mafuta i mātou manisi sa malanga mai sa moa. Nisi fo e malanga mai nai tū o le nei a ai, o le nei a tonu. O nisi fo e vala o toi fui whaatas. Mātou o mai whaatasi mātou te moli mawina. E tāpua inga tāua i le nei a fiathi. Ole tāpua inga whale a inga o lau o auna. Whaafatai tele lo mātou tua. Mātango fie moli mau o mātou whalongoina. Ai mese foi e moli mau i lona soifua o ngā. Ia fo i atu lava le vi inga i ate oelo mātou tua. Whaafatai ngā luenga ma au o le nei aso. O whaatau nuu mea umalava lo mātou tua, vi ia la o fio lo mātou te mā. Whaafitai le malosi ma le ola e te whoai. Au nai ma ngā lulua e wā lau ngā luenga ma le e kalesia. Le li ia lo mātou tua, whaafitai e wa fionga pa ia. E a wai ma whaatonu ai, whaafitai le nganga pa ia o lau o fio. Mau ai le whaamawhatapananga, ai meise e le whaamaisenga o le leia fiafi. Taune ia fo i atu i ati oele atua tolu tas pa ia le vi inga le wha manu ma le wha aftai. Mātou te langona wha tasi le mātou whatau wa. Mātou watu i oluma le li ie se i alofa. Ma ie wha ma ngalo mai le i fo ngalo nuu ili nei fo i a fiati. Wha apitoa le mātou te talo le li ie lau o auna i a lole. Ni ona whale tonu, ma ni ona se i o luma lo mātou tua. A o soifua o ia. Mātou te talo, e lau whaamanga longa lo mātou te mā. Whaamanga lo ia te ia. Ina ia sao. Ia maua e ia. Lo mā loa e peona e wholawhala ina lo mātou tua. Mātou te talo le li ie. Le tot pa ia o Jesu Keriso. Lo walo, na whaamalingina i lungo le sātaulo. Ina ia mamā ngalo ai i mātou umalo mātou tua. Mātou tutalo le li ie. A wina mai lo nganga pa ia. I lunga i ate mātou umanei lo mātou tamā. Mātou tutalo i au whaamanianga le li ie. Whaamanuia le nei pot patonga. O mātou mafuta wale mol mawina. Ora soifua o ngā o lo au auna lo mātou te mā. Mātou te talo le li ie. Whaamanuia i lau au auna. Le ua mea mataitai ma le whaletua. Whaamanuia le nei mafutanga. Le se fo i lau au auna a oa so soani malanga mai Samoa. Ia iai le fine mua lau fio mo au whaamanianga. Whaamanuia whaamawhana whana. E a inga whano noa lo mātou tua, ai mese o le e kale sia i Hartville nei. E sa moa ua poto li nei a fiafi, a wale mol mawina, le sa uninga o lau au auna. Mātou te talo le li ie, ye iai le file mua lau o fio, i toe sa uninga o lau au auna. Ianga le leila o fio ma ia whataunu ina fufuanga uma, i te tonu o le a inga a wale whaamoe moe. Mātou te talo le li ie, mātou whalongolongo foi, i upu iau a whionga pa ia,
I le tala le lei e folfolaina le nei e fiafi. Le li ie, tau ina e mātou whaalongolongo ma le manino. Ai mei se fo i wha whananga. I lungo ai ngalua, ai mei se le e kalesia. E li ie, ia mātou maua whaatasi. Le mawhana o laua fio ma wha mai senga. A wā lava o mātou wola. Mātou tutalo le li ie, o hafuafuanga o malava. Ia tātou malau fio. I o me uma, i le vi inga, e whaafo i atu i ate oe la mātou tua. O nisi o mātou tutalo le li ie. Ai tele mana noa i o mātou manao. Whaia i eilu la whina alapa ia la mātou tua. Mātou te fia te talo, i le te talo na ia o mai i ate i mātou. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suatha. Io o mai lo malo, ia whaia lo whina ngalo le lalangi e pea na whaia le langi. Ia e foa i mai i ate i mātou le aso nei, a mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e wha maa ngalo i ate i mātou, ia mātou ang sala. E pei o i mātou fōi, mātou wha maa ngalo i nātu, ie uanga le anga mai i ate i mātou. Aua fōi e ta ina i mātou wha aso song. A ia e tau ai le leanga. A wā e ou le maa lo ma le mana. A toa ma le inga whaava waulava. Amen. Mole le whaaftai tele di sunga le hoa, mole whonga ina o tātou tātusang, tālu whamanuia le atua, i le soifua wala wina. O le whaitau wina o le tusipo ia, usiwa, whiriwhiria mo i tātou i le nea whiawhi, mau mai whenga ing fau, te salo nia mua, rona mata upo e wha. O te whaitau wina, le fo ipo e sifuru mani tolu, se ia wha ngata le fo ipo e sifuru mani walu. Te salo nia mata upo e wha, o whaitau wina, mai le fo ipo e sifuru mani tolu, se ia wha ngata le fo ipo e sifuru mani walu. E whafonga maia, o fionga pa ia no tātou o tū. Mātou te loto ina i o tau i loa, le au soe, e winga i e o momoe. Ina nei o tau whānoa noa, pe o isi e le ai so lātou whāmoe moe. A wā whai tātou te talitonu ua maliui e sū mato e tu mai. E whapena foi o nau mai e le atua whātasi mai e o momoe o na o Iesu. Mātou te whai atu foi le nei mea ia te o tau le a fionga le ali. O tātou o e ola matotoe se ia fio mai le ali. Tātou te le mua i e o momoe. A wāia fio ifo mai le langi le ali lava, ma le alanga, ma le leo le angelu sili, ma le pua le atua. E mua foi o na toi tutu mai o e wa oti o iake viso. O na whafua sei leo na ave na e o i tātou o e ola matotoe. Whātasi mai lātou i au. Ina ia whetalai mai le li le vāni mo nimo. O na tātou whātasi pēa lava lea ma le li. O le nei. Ia o tau whe wha whana i nei upu. Ia whamanuia mai le atua lo tātou whaitau ma whalongolongo ia na whionga pai. Tu mau ia te ialo na lava vihinga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama le alo ma le anganga pai. Amen. O maole matua o le launga i le tusileana whaitauina. O whangaina le whai upo e sifuru whaa. Se vaenga le whai upo e sifuru fitu ma le whai upo e sifuru walu e whai mamatua. Whafofonga o te toi whaitauina. A wā whai tātou tisari tonu a maliui e sūma toi tu mai. E whapea foi o nā umaia e le atua whātasi maia e o momoe o na o Iesu. Na tātou whātasi pea lava lea ma lea li. O lea nei, i o tau whe whana i nei upu. For since we believe that Jesus died and rose again, even so, through Jesus, God will bring with him those who have died. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another
with these words. O le manatu au tu o fausia mo tātou le nei fiafi e whapea. Tātou te whaatasi pēr ma lea li. Tātou te whaatasi pēr ma lea li. To be with the Lord forevermore. O le manatu au tu e whaoso fia ai langona o le tofi le mu ma le mawhana whana. O le iai pēo le atua mai tātou i asa uma se ia o lava i le ngātanga. Ia pē whaavavau foi. O le atua e manatu tasi uma iai ke visiano e whapea. O le atua e mamana. O le atua na te sila fia mea uma. O le atua e whaatasi mai. Ma whaatasi mai pēa lava. E whaauau ai pēa le maftanga wawala lata mai ia. Pea whaalata lata atu o tātou tangata, ma le loto atua. E tele lava pea au o mala, whi tāma whaingata e a whea ai le tātou wholang. A tātou mā natu lo loto i le whātasi mai o leli. E toi malu foi de tai, o le soi fuanga ma le file mu. Le soi fuanga lava e whapena. I le tusi na whaita wina, sa tu fesi di sili ai ta ngata o le kalesia i te Talonia i le toia fio mai o Yesu ke viso. Ma me te tupu ye mua i malae ma mali liu. E le toia fio mai o ia. Ua whapole ina ta ngata ina nei lawe ina na oe ua soifua ilo na toia fio mai. E le ise awa no mo e ua mali liu. O le talia le apostolo Paulo e peona iai le vaenga o le matua e whapea. A wā whai tātou te talitonu o maliu Iesu ma toi tūmai. E whapea foi o nā umaia e le atua whātasi maia e o momoe o na o Iesu. A tu i se isi whamatalang. Aua le popole. O e talitonu ia Iesu ke viso e lavea ina uma i lato. O lo whao ngahere tu stala le upu momoe. Nei no le upu maliu po le oti. O wale upule nao lo whaunga ina i le ngana e leni e sa tu sia. O e whatua tua ma tari tonu i ake viso e mo moe. E leo se moe maasani. O le moe o le tino maliu. A o le anganga ua lewa na la whai ma whaatasi ma lea li ma whaatasi e pea. O apopo inga le apostolo i a te wha mawhana whana i nei upu. Upo o le file mu ma le mawhana whana. Upo le whaloto tele, e whaloto tele e li tangata. Ina ia toi whamanatu, masanga whamanatu ai peile e ka le siale nei. O le whamoe moe i le tu. E leo se mea whatau waa. E lo loto ma tā ua. Le whamoe moe i le tua ma le ola whawawau. E maua i le moni o le salamou ma le whatua tua whamahoni i ake viso. Ma lona toi tu manu mano. I o tau whe wha mawhana whana i nei upu. O le upu fe wha mawhana whana ai. E sau mai le upu e leni e wha leo i se wha tonunga. Ina ia o mai, ma wha soa wha tasi langona i le kalesia. E langona ai le ngā tasi ma le whengalenga le hai. E fia wha tasi, e wha noa wha tasi. E ia whai wha tasi. E peila o le tātou wha tasi nga le nei. Ia wha whe mawhana whana ai wha tasi i tātou. Tātou te le mai loa. Ma tau te le mai loa foi. Po a whea e toi whiu mai ei ke viso. E whaatino le wholwholanga. Le asa ia whaitau wina. Le asa tātou whaitau wina. Ma whamanatu e paulo i le kalesia i te Salonia. Tātou te le whesiringia lava le nai tū. Ona o le whinangalo o le tua. E pule toa tasi lava i. Ai au pēi na maua pēa le anganga o le mautinoa. O lo tari sapai a pēi tātou i ona awanga le nei. O walo na malo e whawawau. O le malo e ola ai. O le malo e le lei. E tātou te manu malo pēi le oti. O walo whātasi mai ke viso. E ala ilo nā lo whātū noa moi tātou. A inga whāno noa. Uo mai e māsani. Ma le tātou poto ngane. Whamanatu lea le tala le lei. O le tali mauti noa paulo na batu i le kalesia i te Salonia. O le tali foi le nā mo i tātou e sanga whamanatu mai pē.
mo i tātou a wai tu waso whapenei. E whainga tau na whaangaloina, e lau kewisiano i te salo ni o lātou a inga. Wō mai masani ua muai malai. E sa lātou ngā lulue ma whe munmunu wa i whātasi i ngā luenga lea tua malana i kālesia. E peo le ala leo ua langa i nā ifesili. O le fia mautino, o le aua lofa i alawea ina fo i lātou, i aua nei whaangaloina, ana au auna le lei ma le whaamaoni. O tangata tau sa fia anga le lei, a mi o tonu anga malu ma whaamaupopo, aua nei ngaloa fia i siona mau. A whawhewhea nei o mātou uso e kālesia nei pou. A leo ua tali mai. Le ai ngai, leo ua tali mai le tala le lei. O anga luenga le lei, o ati ute ma nafa ese sa whea ngai malana au au na ia lole. I to tonu o le a inga, no ma le kālesia, e peo le kālesia i te Salonia, e whapea foi, o na tau i atu ana au nanga matango fie, i le whātasi o ia ma au anga le lei o le li. Ma e whātasi pea e whāwawau. E mua lava, ia tali tonu i ake wiso, o na lilingi mai ai leo le file ma le tofi mani e, i taimi o puapuanga. O le mawhanawhana fo i lea e i le waai i le ola whaavavau, e le whaamuta ina le mawhtanga ma le atu, e whaauau ai pea, e le motusia. E ui na tātou talia ina le nei mei le moni ma le whaamaoni e tatau ai. Ia e rea vese ai pea, le tui ngā, whaare tangata o whanoanoanga, manoi mata mali. E le tau mate fo i se misio le neita mā, i mea whaifale a inga, e asia tātou e kārisi. Ngāwa noa le nufoa, sa alala ai lole, e i le itūlea. E ei fo i ma le isi uso a si o mātonu, e taitu sā o la au malole, o le amisia, na wae iai lava, i aso e awa noa mai ai. O se tangata e re tau talatele, ma o se tangata tau sāwhia, ma whire e mū, manga lue. O le ala fua ua mātanga o whia o na whata o to mai longa o whia umai tangata, e ui nāru. E langona pealo na mawhanawhana i to tonu, o tātou loto manga. To be with the Lord forevermore provides us with a sense of solace and comfort. The Apostle Paul writes to the church in Thessalonica to answer questions about the salvation of their dearly departed before Jesus' return. He assures them that they need not worry, that even those in death will be resurrected and are already assured that they are to be with the Lord forevermore. And that is, if they believe in Jesus Christ and his resurrection. Paul also talks about sleep instead of death, reassuring that death is temporary, that the souls awake in a new place and lives forever with God. These church members would have known that their dearly departed would have worked just as hard for the gospel. They weren't questions out of thin air, but were asked in acknowledgement and recognition of their efforts, honesty, and diligence. The same goes for the diligence and honesty. The same goes with the friends to us all, for these friends to us all, Lole. He works hard, honest, hard-working effort for the church. Paul wrote to the Thessalonians that he is with the Lord and forever will be. A feeling of peace from an internal perspective, yes, but that doesn't discount the sadness of his absence. An absence, however, which also shows the impact and marks he had left behind. For us to take solace, inspiration, and great memories from. Rest assured, God has his beloved servant in his loving hands. E le isi e tau māsina, ma le whina ngalo o le atua. O le oti, e pe o le ngaoi i le pō. E a whai wato e tū ke viso mo i tātou. I le ma whai fo i le oti, o no manu malu. I e ua whātua tua i a te ia, e pe o lana au auna nei. O le nei, i a tātou whe wha mawhanawhana ai nei upu. O no Iesu. Amen. Tātou
pese i le tua, i le pese lua se lau lua sifuru ma le lima. Lua se lau lua sifuru lima, le pese tātou pese. O le whauina le tātou tāpo inga i nei fiafi. Le toi moni atu le ngā mwhawhtai tele. Sungai da awaf so san nei. Le so sani taita inga o le tātou tāpo inga. Tai tele fōi ai lātou uma na moni mau. Ia mese fōi o tāpenanga uma. Ia tātou no mātango fie le tātou mawhtanga. Whale ainga i nei fiafi. O le au whauina tātou mawhtanga i le tatalo. Te o tātou wifo ma tatalo i le tu. O le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā.
Le alofa siri ese o Yesu ke viso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Le mana maftanga whai pēr ma la ufio a nganga pa i ai. Ia tu mau mai le o mātou lunga, ma lunga o lau whanau whātua tua umai le lalola. Nei se i o i le whāwavau lava. Amen. Mako loko mai, pau rea, a po awe